بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Aytmaten tiyessetmatin i ɣ-d-yettmaqalen lawan-agi daxel tmurt i lɣerba, sslam n Rebbi d nnbi fell-awen. Akka ad nuɣal ɣer nnuba-nneɣ tacerɛit deg uṭṭun amaynut n wass-agi deg umaṭṭaf wis rebɛa i tilivizyu aɣelnaw azzayri, bac ad nesqerdec s warad-nwen akked imseqsiyen-nwen i d-tceggɛem yal ddurt ar nnuba-agi, ur ntett ara, daymen ur ntett ara, ad ken-ncekker ddeqs, ddeqs ɣef leɛnaya akked azal i tettarram deg wayen i d-nesraḥaq, i d-nessawaḍ i nnuba-agi, yerna dagi a ɣ-iǧǧen ad nesɛu afud d ameqqran s tin n nniya, s tin n lixlaṣ, bac ad nqeddem ar zdat, yerna a ɣ-yeǧǧ tani s lmacayix-nneɣ d lasatida d ddakatira i d-yalesfen yal ddurt ar nnuba-agi-nneɣ, bac ad swesɛen, ad sekfel tiktiwin i nesseqrab lemɛani, bac ad ǧǧen gma-tneɣ i d-iceggɛen sswal, neɣ weltma-tneɣ i d-iceggɛen sswal, nettat ad tesfaydi, ḥetta lɛamma lɣaci i yeṭṭarfaren nnuba-agi daxel tmurt, berra tmurt, ad sfaydin akkit. Inebgi lḥerma-nneɣ ass-agi tikkelt nniḍen, Ccix Ɛebderreḥman Burbiya, ansuf yes-k, merḥba yes-k. بارك الله فيك الحاج، السلام عليكم الحاج. Sswal amezwaru gma-tneɣ Muḥemmed di Tizi Uzzu. Wagi sswal-agi, meḥsub, yesɛa aṭas ifurkan, aṭas n lfuruɛ i yesɛa. Iseqsi-d, inak sriɣ yiwen kra imeslayen akkenni ucbiḥ n Nnbi صلى الله عليه وسلم, i d-iḥekku deg-s timettit tineslemt anda ad d-tegri aṭas n tɣawsiwin, yerna lḥaǧa-agi uɛaned, uqelled-agi, imiti akken i qqaren s tutlayt taṛumit, yerna deg wayagi-nni, meḥsub awal n lmeɛna n lḥadit-agi ur t-ifhim mliḥ, umbeɛd ad nesselḥeq ar sswal wis sin, d acu? Ɛaned tura, ḥetta ticki nuɣal deg umezruy, anda i yedder ucbiḥ n Nnbi صلى الله عليه وسلم, akked iṣeḥbiyen, aṭas n leḥwayeǧ iɛunen deg-s lumam nniḍen i ten-id-izzin, am Lfurs neɣ am Ṛṛuman, aṭas n lumam, aṭas iɛunen deg-sen. I tazwara, ma d abid i d-tbedreḍ akka kra n laḥadit, kra imeslayen ucbiḥ n Nnbi صلى الله عليه وسلم i d-yettmeslayen ɣef temsalt-agi, anda d-tegri lumma tineslemt akked temsal-agi n tqalid-agi, neɣ uɛaned i nettɛanad deg wayen imeɛnen neɣ deg wayen ur imeɛnen ara. نعم، بارك الله فيك الحاج. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. Akka, ncallah, yeɛni, ncallah, tadwilt-agi daymen ad d-tawi lxir i tmurt, ad d-tawi i lejwab n tcerɛit i iseqsiyen-agi d-ittasen kul merra, amek i nettwali, merra d taẓallit, merra d lmirat, ma tikwal d ayen yeɛnan tadamsa, d iqtiṣad, tikkelt-agi deg umezruy, nezmer ad d-nini d ttarix, yeɛni amek tedda lumma tineslemt. Wagi n ṣṣeḥ, nnbi ucbiḥ, amek i neẓra asmi i d-yewwi ddin, yers-d fell-as Ǧibril ɛalayhi ssalam, yewwi-d awal n Ṛebbi ɛezza wa jall, yebɣa ad sen-d-yini belli yewwi-d ddin amaynut. Ddin amaynut ilaq ad d-yawi lejwabat akk i yiseqsiyen. Ilaq ad yili yesɛa kra n lxuṣuṣiyat. Ilaq ad yili kra n lumur spécifique, i wakken ad d-iban belli wagi d ddin n Ṛebbi sebḥanu. Axaṭer ma yella nnbi ucbiḥ, yeɛni yeḍfer akk ayen i d-yufa di tmetti-ines. Ama ayen i xedmen Iɛraben, neɣ ayen i xedmen Iwdayen, Lyahud, neɣ Imasiḥiyen. Acu as-inin? As-inin ur d-tewwiḍ ara ddin ajdid. As-inin aql-ik ad tettɛanadeḍ kan. Ɣef annect-agi, ma d-nas ad nwali, asmi lumma n nnbi ucbiḥ iruḥ ar Lmadina Lmunewwara, ass-nni iban-d belli ddin-agi d ddin amaynut. Yesɛa muqaren lawṣaf-ines, yesɛa amek ad telḥuḍ, yesɛa amek ad tɛebdeḍ Ṛebbi sebḥanu, mačči amek i ɛebden lanbiya uqbel. Ula ma yella uẓamen lanbiya matalan uqbel. Walakin nnbi ucbiḥ yewwi-d aggur, aggur swaswa, yewwi-d amek ad nuẓam, yewwi-d taẓallit, amek ad nerkeɛ, ad nesǧed. Llan wigad yettẓallan, amek i qqaren tura s yibeddi, kul yiwen amek yettẓalla. Mi qbel islam, wid yettuẓumen, wid yettẓallan. بارك الله فيك الحاج. Yeɛni, nebɣa ad d-nini belli nnbi ucbiḥ yebɣa ad d-yini belli tura ddin-agi d ajdid. Ula d iwdayen, acḥal iberdan i s-qqaren, rǧu kan nwali ma yella nnbi-agi n ṣṣeḥ yewwi-d ddin s Ṛebbi subḥanu, neɣ ay yettɛanad, ay yettabaɛ ayen yellan ar ɣur-nneɣ di Tawrat, meqqar la Bible. Dɣa steqsayen tisteqsiyin, asmi Nnbi ucbiḥ, matalan, amek i neẓra, yella yettẓalla lqebla ar Lquds. Ar Lquds i yella yettẓalla. Walakin neẓra Iwdayen as-qqaren atan tettabaɛeḍ ddin-nneɣ. Axaṭer-nni Iwdayen llan ttarran udem-nsen ar Bayt Lmaqdes, ar Al-Aqsa, ar lǧameɛ-nni i yebna Sidna Isḥaq, mmi-s n Sidna Ibrahim Lxalil. Yettabaɛen akkagi tura Iwdayen, qqaren-d amekkan-nni d amekkan iqedsen, amekkan-agi n Filisṭin. Walakin Ṛebbi subḥanu inzel-d mbeɛd laya. Yenna-yas: "فول وجهك شطر المسجد الحرام." Yenna-yas-d i Nnbi ucbiḥ: "إنا نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها." Yenna-yas ad k-d-nefk yiwet, ayen Ṛebbi yebɣa ad s-d-yini wagi d ddin ajdid, ddin amaynut. Dɣa yuɣal Nnbi ucbiḥ yettẓalla ar Mekka Lmukerrama, ar lqebla-ines, am nekni tura nettẓalla ar Mekka, ar Lkaɛba Lmucerrafa. Af ayɣer? Xaṭer Lkaɛba tebna uqbel ad ibnu lǧameɛ n Lquds. Yebna-tt baba-s n Isḥaq, وهو Sidna Ibrahim Lxalil. Nnbi ucbiḥ, asmi yufa di Lmadina Lmunawwara, sɛan leɛyud, lɛid Iwdayen, yenna-yas: "Acu-t wagi?" Yenna-yas: "Wagi d lɛid." Yenna-yasen belli katan Ṛebbi yefka-yawen-d leɛyudat ijdiden, imaynuten, mačči n Yeɛraben. Ilaq ad nefhem annect-agi, mačči n Yeɛraben. Ddin ajdid d lḥaǧa ajdid ur sɛan ara Yeɛraben, وهو yewwi-d lɛid tamecṭuḥt, lɛid tameqqrant. Tameqqrant. U yenna-yasen belli atan Ṛebbi yewwi-yawen-d, yefka-yawen-d leɛyudat yelhan mliḥ, icudden ar tmetti, icudden ar la société, icudden ar ddin, icudden ar laxert. Tagi d tamezwarut akkagi bac ad yefhem yiwen lḥaǧa uqbel ad nebdu ayen ad d-iḥedder layat neɣ laḥadit i d-yettmeslayen belli ur ilaq ara ad netbeɛ tura nekni, nuɣal ad ntabeɛ wigad i yellan uqbel. Ɣef annect-agi, Ṛebbi di Lqur'an Lkarim. Netta ticki i d-inebbeh ur neṭṭafar ara wigi. Ur ten-neṭṭafar deg wayen ur mɛin ara. Ad nwali, rubbama, amek i d-nniɣ, llan iferkiyen, widak i yeffɣen i ubrid. Nekkni akkagi, tura ad tt-id-nawi ccɣel yiwet yiwet. Tamezwarut, neṣṣeḥ yella Ṛebbi subḥanu yeqqar-d, balakut, yeɛni, wigad i iɛeddan uqbel-nwen, ad bɣun ad ken-suffɣen si ddin-nwen, ad ken-suffɣen si tneslemt, si tcerɛit, ad tuɣalem ad tetbeɛem ayen iɛewjen, axaṭer akk yeẓra Ṛebbi ddin mazal-it amek yella deg umezwaru, ar lanbiya, ar Sidna Musa, Sidna Ɛisa ɛalayhi ssalam, tin ad d-yini, maɛlic, tbeɛ. Walakin yeẓra belli aṭas n lumuṛ beddlen-ten, beddlen-ten, uɣalen mačči amek i llan di lweqt n lanbiya. Ɣef annect-agi yenna-d yiwet laya, matalan, anda d-iqqar Ṛebbi subḥanu: "ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسهم." Iqqar-d acḥal tmennan wigad-agi meqqaren Iwdayen neɣ imasiḥiyen, kada, ad ken-suffɣen si ddin. Axaṭer ma teffɣeḍ si ddin, s anwa truḥeḍ? Ad truḥeḍ ɣer ṭṭlam. Truḥeḍ ɣer ṭṭlam, ad truḥeḍ. Yenna-d acḥal, kunwi balakut, wadda d tteḥdir, Ṛebbi ad yettḥeddir. Yenna-yaneɣ-d, axaṭer ma yella suffɣen-ken si ddin, ad d-tafem ur tesɛam ara ddin, ur tesɛam ara lsas, ur tesɛam ara ɣef wacu ad tbeddem. Ur teẓram ara anda yella leḥlal, leḥram. Ur teẓram ayen ad txedmem, ayen ad teǧǧem. Tagi laya tamezwarut. Tis snat, yenna-d Ṛebbi di Lqur'an: "ولن ترضى عنك يا محمد." Wagi d lxiṭab i Nnbi ucbiḥ. Netta akked inselmen. Akked inselmen ad d-yasen mbeɛd. "ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم." U yeɛni xdem ayen i k-yehwan. I wakken yeɛni ad rḍun fell-ak, ur rḍun ara fell-ak. Ɣef wannect-agi zik, inselmen imezwura-nneɣ, asmi d-tekcem aɛdaw afransi, d-tekcem ar Lezzayer, ẓran, imɣaren-nneɣ ẓran belli i leɛmer ad tebɛen imasiḥiyen, acu s-ihwan, wwin-t-id, "لكم دينكم ولي ديني." Ẓran lumuṛ, yeɛni, i iḥeṛṛem Ṛebbi subḥanu, zemren ad ten-xedmen. Ẓran lumuṛ i yeffɣen, mbeɛd ad ten-nwali rubbama deg useqsi wis sin. Walakin tigi d layat, qqaren-asent lɛulama tteḥdir, Ṛebbi ad yettḥeddir, ur ntabaɛ ara, ur nṭafar ara ayen yellan uqbel. Axaṭer Ṛebbi yewwi-d lḥaǧa iɣelben annect-a. Ad nwali kan lqiṣṣa-nni n Sidna Ɛumar ben Lxeṭṭab, asmi yufa Nnbi ucbiḥ yeqqar, umi qqaren Tawrat, la Bible, acu s-yenna? Yenna-yas, eǧǧ wagi, yusa-d lḥaǧa yifen annect-agi, a Ɛumar. Ɣer awal n Ṛebbi subḥanu, axaṭer awal n Ṛebbi subḥanu icemmel-d, iǧemmel-d ayen iɛeddan. Yenna-yas, ukan yella Sidna Musa di lweqt-agi, ala ddin-agi ay yetbeɛ, ay d-itbeɛ, ya Ɛumar. Ɣef wannect-agi, yessefhem-as-d belli Ṛebbi yewwi-d zzyada, yerna-d ayen ixuṣṣen di ladyan. Axaṭer ddin yettnerni, mačči amek i yella di lweqt n Sidna Adam ɛalayhi ssalam, i yella di lweqt n Sidna Ibrahim Lxalil, i yella di lweqt n Sidna Musa, neɣ di lweqt n Sidna Ɛisa, armi yextem Nnbi ucbiḥ ddin-agi. Yenna-as, d wagi ara tebɛeḍ. Ukan yella Musa d nnabi ameqqran i d-idker Rebbi akk aṭas di Lqur'an, Sidna Musa. Ini-as walakin ad yetbeɛ ddin-agi, ddin amaynut i d-iwwin, yeɛni, aṭas n lumuṛ. U nnbi ucbiḥ iqqar-d deg yiwen n lḥadit, wagi aseqsi-agi atan yeɛna-d lḥadit-agi i yebɣa ad iẓer acu lmeɛna-ines, acu d-yenna nnbi fell-as. Nnbi ucbiḥ yiwwas yenna-yasen, yeɛni ad d-yas lweqt anda lumma tineslemt ad teḍɛef, ad teḍɛef, yeɛni mačči amek i tella ad teqqim. Neẓra nekkni les civilisations, yakk lḥaḍarat deg umezruy, ttalint, mbeɛd ttṣubbunt. Yella ayen t-ittṣubbun d lasbab, yeɛni n ḍḍuɛf, ad teḍɛef lumma, ad tuɣal ad tṣubb. Asma ad tṣubbu, ad tuɣal ad tettabaɛ widak ay yebdun ad ṭṭewren, ad uɣalen ad zdehṛen, ad sɛun, yeɛni, amek i qqaren kagi tura, une civilisation, ad tuɣal ad ten-tettabaɛeḍ. Ɣef annect-agi nnbi ucbiḥ yenna-d balakut ad tawḍem ar lweqt-nni, ar teswiɛt-nni. Yenna-d deg yiwen n lḥadit, yenna-d: "لتتبعن سنن من كان قبلكم شبرا بشبر وذراعا بذراع ولو دخلوا جحر ضب لتبعتموهم." Yenna-d, yeɛni, nnbi ucbiḥ ad d-yas lweqt anda ad tḍefrem ugad-nni uqbel-nwen. Yenna-yasen cber, cber. Yeɛni ma d-tiniḍ iɣil, iɣil, tardast, tardast. Iɣil, iɣil, tardast, tardast. Ini-as ukan ad tkecmem deg yiwen akken umruj akkenni, anda ikeččem yiwen akken yiwet n ddaba tamecṭuḥt akken yiwet lḥacara, yiwen yeɛni ḍḍab-agi, ukan ad ikcem, atan yettɛici, ama d tazermumuct akkagi, ini-ak ukan ad kecmen daxel, ad tkecmem. Yebɣa nnbi ucbiḥ ad d-yini ad tetebɛem di kulci. Ula ma yella amkan-agi d amḍiq, yeɛni ur tezmireḍ ad tkecmeḍ ad tḥewṣeḍ, i wakken kullec ad txedmeḍ, ama d leḥlal, ama d ḥram, ama yenfeɛ, ama ur yenfiɛ ara, ad tbeddlem tameslayt-nwen, ad tbeddlem llebsa-nwen, ad tbeddlem, yeɛni, ddin-nwen, yeɛni, ad ittḥeddir nnbi ucbiḥ. Yenna-d, ad d-yas lweqt, yiwen zzman, anda armi twehmen ṣṣaḥaba, xaṭer ṣṣaḥaba llan sɛan lɛizza s lislam. Llan walan lumam uqbel, walan Ṛṛuman, walan Iwdayen, walan Lfurs, walan belli, amek i d-yenna Sidna Ɛumar ben Lxeṭṭab, yenna-d: "كنا أذلة", nella medlulin, "فأعزنا الإسلام، ومن يبتغي العزة في غير الإسلام أذله الله." Yenna-d, lɛizza attan di ddin amaynut-agi. Yenna-d, win ay iruḥen ad iḥewwes, ad iḍfer, mačči ddin-agi d-yewwi Rebbi sebḥanu, Rebbi ad t-idel. Ɣef annect-agi wagi lḥadit anda nnbi ucbiḥ yettḥeddir-d, yeqqar-d ur ttabaɛem ara kan. U à la fin, acu i s-nnan ṣṣaḥaba? Nnan-as, anwa akka ara netbeɛ? Ur yuminen ara ad d-yas lweqt anda ad uɣalen ad ḍeɛfen. Axaṭer di lweqt-nni, lumma lislamiyya tettali, ama d yella c'est une courbe, tettali akkagi d lmunḥana. Ad tettali, walan bla tebɛen, au contraire, walan d medden ad ten-itebɛen. Armi ad tettqebbay. Ad tettqebbay, ad teqwa, ad tesɛu, amek i qqaren kagi tura lxuṣuṣiyat, ad twalaḍ, ad tfiqeḍ belli wigagi d inselmen di kulci, di ladab, di tmussni, deg umezruy, di kullec. Walan belli tesɛa lxuṣuṣiyya lumma lislamiyya. Ɣef annect-agi nnan-as anwa akka ara netbeɛ. Mbeɛd d yiwen lḥadit, nnan-as ṣṣaḥaba, Lfurs akked Ṛṛuman, ini-as anwa ma mačči d nutni. D nutni i d timura timeqqraḥanin. Lfurs akked Ṛṛuman. Deg yiwen riwaya nniḍen, رواها الإمام مسلم, am lḥadit-agi d-newwi tura, nnan-as a nnbi ucbiḥ, d Iwdayen akked imasiḥiyen, ini-as ma mačči d nutni anwa? Ini-as axaṭer nutni sɛan amezruy, sɛan ddin, sɛan, yezmer lɛebd ad ibeddel, amek i qqaren, ddin-ines, ad it'atter, ad yuɣal ad ten-itbeɛ, ad ixeddem ayen xeddmen. Ɣef annect-agi, yeɛni, d wagi d tteḥdir anda nnbi ucbiḥ ad d-iqqar, balakut, yeɛni, ur ttaǧǧam ara ddin-agi-nwen, ddin-agi, ula d lanbeyya imeqqraḥanen, d wagi ddin i tebɛen, d ddin n lɛibada, lɛibada n Rebbi sebḥanu, ad tebɛeḍ, amek i qqaren kagi tura, abrid n leḥlal, ad teǧǧeḍ abrid n leḥram, wagi lḥaǧ d wigad-agi, yeɛni, i yebɣa rubbama ad ifhem wagi, atan nessefhem-asen-id anda nnbi ucbiḥ, yeɛni, iweṣṣa-d aṭas, aṭas, u iḥeder-aneɣ, u aṭas n laḥadit i yellan ɣef annect-agi, yella yiwen lḥadit-nni, matalan, yenna-d: "لا تقوم الساعة." Yeɛni, ur tenger ara ddunit, "حتى تأخذ أمتي أخذ القرون قبلها." Alamma tebɛen lumam i iɛeddan. Mbeɛd قبلها شبرا بشبر, amek i d-nenna zgina, tardast, tardast, cber, cber, alamma tt-tebɛen di kulci, ad ǧǧen kul ayen i sen-d-iwwi. ذراعا بذراع. Nnan-as: "فقيل يا رسول الله من؟" Ini-as, nnan-as: "الفرس والروم." Ini-as: "ومن؟" ومن, yeɛni anwa ma mačči d nutni. Akkagi i d-iḥedder ddin-nneɣ, i wakken yewwi-d lḥaǧa yelhan, ur nezmir ara ad neǧǧ lḥaǧa yelhan, ad nuɣal lḥaǧa, ur d-neqqar ara lḥaǧa yelhan, ad nacu, lḥaǧa ddaw. Yeɛni azal-is mecṭuḥ par rapport ar ayen i d-yewwi l'islam. L'islam, c'est, amek i qqaren, c'est le top, c'est le niveau, ulac, ɣef annect-agi ulac nnbi ad d-yasen mbeɛd. Ukan ddin ad yettwakemmel. Ad d-iceggeɛ Rebbi lanbiya neɣ ṛṛusul nniḍen mbeɛd. Walakin Ṛṛasul acu s-yenna Ṛebbi di Lqur'an: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. Ini-as ass-agi, kfiɣ-awen-d ddin-nwen, atan ceggɛeɣ-awen-d nnbi aneggaru, atan lislam yettwaxettem, ulac win ad d-yasen mbeɛd nnbi-agi, ulac ddin ad d-yasen mbeɛd. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Ccix Ɛebderreḥman. Ssual wis sin, d-yeqqar daymen gma-tneɣ Muḥemmed di Tizi Uzzu, yenna-yak, yesteqsay, hel aɛaned-agi neɣ aḍfar-agi diri-t akkit? Neɣ yella win yettwaqeblen deg-s, neɣ ur yettwaqeblen ara, neɣ yella lmeɛna nniḍen yezmer yiwen akkagi. Xaṭer kemmi teḥṣiḍ a Ccix Ɛebderreḥman, gar lsas ibedden fell-as ccerɛit, yella شرع من قبلنا. Cka dini شرع من قبلنا, tacerɛit, lumam i d-yezwaren tumma tineslemt. Meɛna cka dini lumam i d-yezwaren, tarumit, taneṣranit, neɣ tamasiḥit, akken i s-qqaren, neɣ tuwdayt, neɣ ḥetta ccariɛa nniḍen ur necfi ara, neɣ ur d-yettwabdaren ara, ulac ayen i ssebba yeǧǧan ad ttwabdar. Meɛna, hel aḍfar-agi, ad neḍfer wigi ɣ-izwaren, neɣ wigi ɣ-yettilin akka tura, walaw tenḥaref, ffɣen isekka aṭas di leḥwal-nsen, hel aḍfar-agi-nsen iḥrem, ur ilaq ara, neɣ yella ilaq i kra n tɣawsiwin, ur ilaq ara i tɣawsiwin nniḍen, akkagi, mada bik ad tesɛeddiḍ tafat, ad d-ibeggnen lɣumuḍ-agi yellan. بارك الله فيك الحاج. Tura, amek i d-qqaren imusnawen? Ma nwali nnbi ucbiḥ, ad nwali acu yetbeɛ netta, acu yetbiɛ ara, acu yexdem, acu yeǧǧa. Tamezwarut, ma nruḥ ar yiwen umusnaw ameqqran, Imam Nawawi, i d-icerḥen lḥadit-agi d-nenna akka tura, icerḥ-it-id, yenna-d ayen i ilaqen ad netbeɛ, anda ur ilaq ara. Yeqqar-d deg umeslay-ines di Larbaɛin neɣ Lmeǧmuɛ? Di Lmeǧmuɛ, di ccerḥ laḥadit nnawawiya, yeɛni ccerḥ laḥadit n Imam Muslim, anda i d-icreḥ akk laḥadit. Yeqqar-d: الطريق والمراد بالشبر والذراع وجحر الضب التمثيل بشدة والموافقة في المعاصي والمخالفات. Atan acu d-yenna. Ibeyyen-aneɣ-d belli atbaɛ-agi anda nnbi ucbiḥ ad d-iqareb ur ttabaɛem ara, sin lumuṛ. Tamezwarut yenna-d di lmaɛaṣi. Lmaɛaṣi acu? Ayen iḥerrem Rebbi subḥanu. Matalan, ad d-nefk mital. Imasiḥiyen uɣalen nnbi ameqqran, Sidna Ɛisa ɛalayhi ssalam, yella lweqt-is ur teswa ara ad d-nini ccrab, yak akka. Uɣalen qqaren-d ccrab-agi d idammen n Sidna Ɛisa. Iǧuz ad ten-tesweḍ, uɣalen d idammen. Akkagi i bdan ad ttḥerrifen ddin-nsen. Walakin Rebbi subḥanu ḥerrama lxemr, yeɛni ccrab iḥerrem-it di lumam yakk. Illa ɛemr i d-yenna wagi ḥaǧa yeɛni yelhan, swemt. Tagi atan tamezwarut, xaṭer d lmeɛṣiya. Ma tebɛeḍ ad d-tiniḍ, amek i d-qqaren nutni, ihi wagi d idammen n Sidna Ɛisa, ihi ad ten-nessew, atan teffɣeḍ i ubrid, yiwet n lmeɛṣiya. Tis snat, rran matalan kra n lumuṛ nniḍen, yeɛni d-iḥerrem Rebbi ad ten-teččeḍ, am uksum uḥelluf. Rebbi subḥanu iḥerrem-it ar akk lumam. U d'ailleurs, tagi, wigad ay isellen akkagi, ilaq ad ẓren, ad ddmen la Bible, la Bible, ukan ad twaliḍ, ad tafeḍ mazal kra les traces anda Rebbi subḥanu yenna-yas i Sidna Musa, yenna-yas ur ttnal ara aksum n yilef. Aksum n yilef. Yenna-yas: ومن مسه فقد مس نجاسة. Yenna-yas win ad t-yennalen, atan yennal ḥaǧa ineǧsen. Idan mačči kan di Lqur'an i yellan ḥram. Idan lmasiḥiyin i d-yusan mbeɛd, nnan-d ala, wagi zik ḥram yuɣal ḥlal. Yeɛni wamek i beddlen? Rran lḥram d leḥlal. أحلوا الحرام. Afagi nekni, ur nezmir ad netbeɛ ad d-nini wagi, maɛlic, wa d aksum am uksum nniḍen. Axaṭer Rebbi iḥerrem-it. Idan iḥerrem-it di Lqur'an Lkarim, iḥerrem-it uqbel Lqur'an Lkarim. D abeddel-agi i d-iḥedder ddin ad t-netbeɛ. Axaṭer ibeddel ddin. Mbeɛd ad k-yini wagi Sidna Ɛisa, Sidna Ɛisa, masalan, ɛalayhi ssalam, yella, yeɛni, ur d-yenni ara ur xettnen ara. Lxitan-agi uɣalen ǧǧan-t. Ur xettnen ara. Twaliḍ imasiḥiyen ur xettnen ara. Wagi kadalika, acu k-yini? K-yini Sidna Ɛisa ixeffef ɣef lumma. Walakin kan truḥeḍ ɣer les juifs, ad tafeḍ lyahud xettnen. Yak akka. Donc, tagi yella di ddin amezwaru, uqbel ad yettwabeddel, yella. Idan, llan kra les traces, wagi ad s-nini les traces, kra i d-yeqqimen di la Bible jusqu'à présent. Idan, ayen iḥerrem Rebbi, ur ntabaɛ ara ayen iḥerrem. Ṛebbi. Ayen mu qqaren, mu d-nenna, xaṣṣatan ma yella d lkabair, yak akka. Rriba, Lqur'an Lkarim iḥerrem-it, iḥerrem-it ar kul umam, mačči kan ar amezruy, ad truḥeḍ ar Iwdayen, ad k-yini ulaq ad yili. Iwdayen, et pourtant, gar-asen. Gar-asen, ad k-yini ulaq ad t-nexdem. Idan, nekkni ur nezmir ara ad netbeɛ ayen Ṛebbi subḥanahu iḥerrem-it s layat, s ladilla lqaṭiɛa. Ulac ccek deg yis-sen. Axaṭer wagi atan ad tettabaɛeḍ tura amek ayen akkenni i d-yenna Nnbi ucbiḥ ur ttabaɛ ara. Wagi atan lǧiha tamezwarut idan. Lḥaǧa wis sin, ay rnun wacagi, ma yili lɛid. Lɛid yesɛa lxuṣuṣiya uged ddin. Ama d-iniḍ, matalan, Pâques. Matalan, wagi, Pâques-agi, d lɛid imasiḥiyen. Ma d-iniḍ, matalan, le Shabbat, yak akkagi, wagi d lɛid n wudayen. Yeɛni llan kra n leɛyudat, sɛan lxuṣuṣiya, mačči d laɛyad, amek i qqaren akkagi tura, lɛalamiya. Mačči, ala, d lɛid yesɛan lxuṣuṣ uged ddin. Wagi, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam atan yenna-t-id asmi i iruḥ ɣer Lmadina Lmunawwara, yenna-d lɛid i yesɛan lɛalaqa icudden ar ddin, wagi ǧǧem-t akkinna. Axaṭer wagi aṭas n lumuṛ i d-snunfan deg yis-sen, aṭas n lumuṛ ibeddlen. Ula d lɛid-agi, idan yenna-yasen, atan leɛyudat inselmen. Yenna-yasen, ur ṭṭafaret ara idan an Lyahud wa Nnaṣara, di lḥaǧa yesɛan lxuṣuṣ uged ddin, am lɛid. Ama lḥaǧa yellan d leḥlal, axaṭer nenna-d belli yella ayen iǧuz, yella ayen ur iǧuzen ara. Ayen iǧuzen ad t-tebɛeḍ, ad nwali Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam acu yetbeɛ. Tamezwarut, aṭas n lumuṛ yetbeɛ-iten di, mu qqaren di lḥaḍara, lḥaḍara c'est la civilisation. Di tmusni, tamusni, ccabab-agi d-ittellen tura, ilaq ad netbeɛ idan. Ama d iwdayen, ama d imasiḥiyen, ama d ibudiyen, di tmusni. Nnbi ucbiḥ acu sen-yenna? Ɣef tutlayt, matalan, n iwdayen. Yenna-yasen, ad d-ɛeddin wigad i tt-issnen, ad slemden wigad ur tt-issinen ara. Armi ddan kra n ṣṣuḥaba, ɛeddan kra yegguren kan. Yiwen uṣaḥabi yenna-d tlata yegguren, tɛellmeɣ tutlayt n iwdayen, mu qqaren tura l'hébreu, lɛibriya. Idan, atan Nnbi yenna-d tɛellmet, yeɛni tutlayt, mačči taɛrabt. Tagi yiwet. Tis snat, asmi d-yusa Salman Lfarisi ar ɣur-s, i wakken ad s-yini a Nnbi ucbiḥ, di lgirra, atan nxeddem, atan nxeddem lfurs, ixdem-d yiwen, luxdud, mu qqaren lxanadiq-nni, mi semmiyat ɣazwat Lxandaq, yenna-yas akkagi nxeddem di lfurs. Yenna-yas d lfikra yelhan mliḥ, tagi d tamusni i ɣ-d-tewwiḍ si lfurs. Rɣem atnan ur llan ara, ɛebden times. Yenna-yasen, xedmem akka ayen i d-yenna Selman Lfarisi. Yewwi-yawen-d tamusni, umi qqaren di lgirra, neɣ di lxuṭṭa, yeɛni n umennuɣ. Yenna-yas, tebɛem Selman Lfarisi. Et grâce ar tmusni-nni i rebḥen inselmen deg umennuɣ umi qqaren ɣazwat Laḥzab neɣ ɣazwat Lxandaq. Nnbi ucbiḥ kadalika yetbeɛ lfurs akked Ṛṛum, ula kra i d-yennan d Ṛṛuman, mi yexdem umi qqaren idrimen. Yeɛni zik ur sɛin ara idrimen, llan ttbeddilen sselɛa s sselɛa. Sselɛa s sselɛa. Walakin wwin-d idrimen-agi umi qqaren di tadamsa. Idan Nnbi ucbiḥ yetbeɛ Ṛṛuman akked lfurs umi qqaren di tadamsa. Liqtiṣad yewwi tamusni-nsen, yuɣal xedmen umi qqaren dirham s lfeḍḍa, rnan dinar s ddheb. Uɣalen sɛan sin-agi s wacu, yeɛni uɣalen ttɛamalen di ttiǧara, uli sselɛa, sselɛa, kecmen-d mbeɛd idrimen. Tagi ur telli ara di lweqt n Nnbi ucbiḥ. Mbeɛd ṣṣaḥaba bdan qqaren tamusni yellan ar lfurs, ɣran lkutub, umi qqaren tizmamin n lfelsafa, tizmamin akk i d-yusan yakk si i yellan ar Ṛṛuman, ɣran-tent. S wannect-nni, tuɣal lḥaḍara n inselmen, yeɛni tetqeddem, tennerni, tuɣal teṭṭef ddunit. D wagi ilaq ad netbeɛ, ad netbeɛ tamusni, tagi d tamezwarut, ad netbeɛ tadamsa, ad netbeɛ ula d tasertit, axaṭer ni tura ama twaliḍ kagi ddimuqraṭiya, twaliḍ ṛṛay laxer, kulli ad tafeḍ tqeddmen fell-aneɣ, ugad-agi, yeɛni, yellan ad inselmen. Walakin wagi yeǧuz di ccṛeɛ, i wakken yiwen ad t-itbeɛ, ur yezmir ad d-yini wagi, atan tura akk ayen akkagi, tura rubbama ula d l'émission-agi, yakk lwasail-agi, ad tafeḍ mačči d inselmen i ten-ixedmen. Atan anda ilaq ad nerr lewhi-nneɣ, anda ilaq yiwen ad yetṭewwer, ad yezdeher, ad yawi, ur yesɛi ara tilisa, ur yesɛi ara amek i qqaren akkagi tura, ddin di temsalin-agi, wagi, c'est donné pour tout le monde. Amek i d-yenna Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yenna-d: الحكمة ضالة المؤمن أينما وجدها فهو أحق بها. Anda yaf tamusni, anda yaf lḥaǧa inefɛen, kat ad tt-id-yawi, ad tt-id-yawi. D tagi, yeɛni, aql-aɣ nferreq-d gar ayen ilaqen, ayen ur ilaq ara. Anda netbeɛ, anda ad neǧǧ. Ayen imeɛnen, swaswa, ddyanat akked tineslemt neɣ tuhdayt, xaṭer tura ad d-fkeɣ lmital, kečči tesṭuqqteḍ-d ameslay f tneṣranit, ḥetta udayen snufan-d aṭas n leḥwayeǧ, mi qqaren tura, ǧewzen takwarḍa, ǧewzen lekdeb, ǧewzen ḥetta aɣḍal n tmegraḍ, ɣir wudayen. Ɣir wudayen. Gar-asen tacerɛit-nsen ttqadaren-tt, ur tteffɣen ara i ubrid-is, mi amɣir uday, tagi snulfan-tt-id, wagi d lenḥiraf ameqqran-nsen, nutni ar wayeḍ, inna-k iṣurdiyen-is, idammen-is, lɛirḍ-is, kullec iḥell, skiddeb fell-as. Muhim, mačči d uday u xlaṣ. Tagi muḥal ad ilint i tektabt deg wawal n Ṛebbi i d-inzel Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala ɣef udayen. Ila sswal i d-itteddun tura, gma-tneɣ-agi yesteqsay. Acu n ssebbat uɛaned-agi, nettɛanad-agi, neṭṭafar, acu n ssebba-ines? Tella ssebba, yiwen ur yufi ara anda yeṭṭeɛ, yuɣal yeṭṭafar wayeḍ, d aɛaned i yettɛanad wiyaḍ. بارك الله فيك الحاج. Tagi nezwar-d awal, nenna-d tagi akk ad tt-nerr ar tmetti, muqqar la société, ad naf belli Ibn Xeldun ifra-tt-id. Acu d-yenna? Yenna-d ma yili yiwen, yeɛni, meɣlub ɛla amrihi. Ifetti, ad ifessi deg yiwen, ad ifessi deg yiwen yesɛan lqewwa. Akkagi teḍra i lumma tineslemt. Asmi i tuɣal meɣluba, tuɣal teḍɛef, tuɣal ad tfetti di yiwet n lumma imeqqren iǧehden am Ṛṛuman, neɣ am ad d-nini tura l'Europe, neɣ am ad d-nini Amrika, ila axaṭer yettwali iman-is belli iḍɛef mliḥ, mliḥ, mliḥ. Ɣef wacu tagi, ɣef wacu i tebna? Tamusni kif kif, tamusni tuɣal teḍɛef, yeɛni inselmen. Yuɣal yettwali tamusni n lɛebd ad iffeɣ wa k-tt-id-yawi. Tagi tis tnayen. Aṭas yeɛni n lesbat i yellan, wala rubbama ad nuɣal di tedwilin nniḍen, anda nwali kra ssebbiyin nniḍen, u nwali ula amek i qqaren kagi tura ddwa i wannect-agi, xaṭer tagi d tamsalt yeḥwaǧen aṭas yeɛni lweqt. Akid neckeṛ ddeqs Ccix Ɛebderreḥman, am fin iselḥeq nnuba-agi, wala yiwen gma-tneɣ kan i d-yefkan aṭas n sswalat, neddu-yas i lebɣi-s, yerna xaṭer d sswalat iman. Ncallah ad nemlil nnuba i d-iteddun, Ccix Ɛebderreḥman, u bqaw ɛla xir. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.